Kọye. Ẹhẹn. Ọghe ọmọ zuọ. Ọghe ne ọ ya rrie okhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ ya mu bi. A wẹ ne ọ do defend. Iwinna ọmọ ne ọ mu muẹn, ọ ma muẹn ne kherhe, ọmọ ne ọ wu na kpa, ebo na gha rre ovbi ọe, ọ ma apologize nẹ, ọ gha tie egbe a gia tie ẹre hia, a ma miẹn ebo ọkpa ne ọ ma tie nẹ vbe ẹghẹ na rre agbọn. Rẹn ne wa mu ẹre ye uhunmwu na gogogo, okẹdẹ ọmwa ne ọ ghi viọ information ne irẹn na ni ghi do a ta. Egbe ma khọ. Epa, sorry to say o. Egbe ma khọ. Epa, sorry to say o. Sorry to say, gui o. Vbene I ye Sharon ye na, epa. E page na, Ajobo kan, baba na, baba na ọkpa nẹ. E page ye Sharon do acid. Ọ do a kha mu mẹ wan, ọ do gu acid live ji epa. E page ne u mẹ wan du mu yẹn, e Rita ne du mu yẹn, ọ na ya si e page nọ wa. Osanobua, I ma vbe miẹn ẹkpo na dẹ vbe agbọn o, I ma vbe miẹn ẹkpo na dẹ vbe agbọn. Epa, ọ do a go ye page, ọ do a viọ ye page. E YouTube ne iran tie, because ọ na mu yi obọ ne irẹn do a control ẹre. Ọ du ẹmu, ọ du ẹmu. Ọ ma ra gbọn, ọ ma ra otọ, a ma mu ẹre ye otọ, a ma ru ẹbe ẹre, a ma ru soso. We a do a si page. What is page? What page? Uwu page iran mu wẹ eva. Wẹ ye ra gbọn. Uwu page iran mu wẹ mu, wẹ ye ra gbọn. Wẹ ye yọn. Wẹ page na mẹ wan. Wa ya gbe te, wa ya si ne iran te, wa ya lighe ya. Wa ya do oghẹ vbe dia, ọ emu ne kan nọ ma ma, ọnii a do oghẹ vbe odọ, wa lighe ya wa, wa yo ini kha ẹghọ, wa yo ini rẹ ẹghọ, iran wa ma iran wẹ ne ọ ka wo atita. Ne ọ ka wo atita, ọ sẹ uwa gbe, eh? Ọ sẹ uwa gbe. Ikpian bọ ọkpa, ẹ ma na ni nọ ma. Ẹki ne uwa do na, ẹki ne uwa do na. Ne uwa khọ sẹ, sorry to say, pa. Dọmọ ne ọ ghi viọ nẹ dẹ ye. Vbe I yo ghi si ye page na, wẹ ne ọ return page Sharon ye. Ẹ billion of information pa. Ni page ọ mu yi na, ni ye na do a si page vbe ẹghẹ na. Vbene e ya wa yọn na. Vbene e ya tọn na. Ma kha vbene a ya mu ovbi, vbene a ya mu ovbi ọkhan ni ye otọ, vbene a ya ru bẹrẹ. Wẹ ne ma ni koko ni guan. Ya do koko ni guan, koko ni a rẹ ra wa. Rhunmwuda ne ovbi ẹre na wu, rhunmwuda ne ovbi ẹre na wu, ma ni guẹ guan. Egbe wọ mwẹ pa. Egbe wọ mwẹ. A gu okhuo ba wa gu okhuo ba guan. Okhuo ba ma respect egbe na, okhuo ba ma la wa. Ọkpa kẹkan ne ọ ye ke vbe ye, u mẹ wan ro ye ọre. U mẹ wan ọyọya nẹ. Ọ tie ẹbọ nẹ, ọ mu ọkpa ẹkan. So, ọ ghi mu ovbi uwẹ ne u mẹ wan. Ọ ka tie ẹbọ nẹ ne ọ wu nẹ. Ne ọ ghi vbe rre agbọn, ọ ghi vbe ye ẹbọ khuẹ ra. Ba mwẹ page. Ne ọ ghi vbe rre agbọn, ọ ghi vbe. Ọ na wẹ, ọ wẹ te iran gbinna ye, ọ wẹ te iran gbinna ni ye ọmọ zuọ. Ọ na vbe a tie ẹbọ ne ọ tie Sharon ne okpia. Ẹnẹ kha na na, ọ ka rre ovbi ne ọ ka wu nẹ, ne ọ wu ọrọvbiẹ. Ne ọ ghi vbe rre agbọn na, ọ ghi vbe rre ovbi. Iye a kpobọ yọ ẹre, iye a ghọghọ yọ ẹre. Iye a ghọghọ yọ ẹre. Ne ọ rre agbọn iran ya khin bẹsa, ighẹ egbe ma gba nẹ, ighẹ te ọ zọzọ. Iran ghi tie, iran tie vbe odọ, Monica tie vbe odọ. Pa, ọnii wẹ ne I ta because I'm tired. Egbe na wa mwẹ egbe ya wa na. You understand? Iye ọmọ wa sẹtin do ọnọna lele ovbi ẹre na. Iye ọmọ wa sẹtin do ọnọna lele ovbi ẹre. Di mo rre page na, mo rre page. Ọ rhie ma wẹ vbene iran gie ẹre, erriọ okhuo ni ye. Ini igho wẹ mu la wa wẹ pa. Mẹ ne ọ wọta, ini igho wẹ mu la wa wẹ. I ma miẹn igho wẹ dẹ. Iran do page mwẹ, du ẹmu, du ẹmu. Ọ i rre otọ, iran si ye page. Okhuo na si ye page, ọ i rre otọ na mọmọ ye otọ. Ọ gie mẹ wan ne ọ do a si ye page, ne ọ do a gbinna ye page. E page ne ọ ma khian, e page ne ọ ma ma. Vbe ọ rre page, e page a ke ne ovbi a de si iran ma sẹtin ke. Okẹvbe si ye page rre ne ọ do mu ye uwẹ obọ. Wẹ vbene ọ busy, wẹ vbene ọ busy. Okhuo na do wẹ gele gualọ peace. E tete do wẹ gualọ peace, wẹ vbene ọ busy, wẹ vbene ọ busy. U ma tie ọmọ ẹwẹn wẹ gie ọmọ gie live video, ne ọ do a na wẹ, ne ọ do a rhie ye okpe, ne ọ do a kpe gogo ye ọhun. Izi mwẹ ye, a gha si ẹdẹ, a te gha si izi vbe mwẹ ye. Izi vbe mwẹ ye. Ọ ma paleta, okay. Because ne do te ni ghẹ ta, do te ne ọ ma kẹkẹ ni ta. A gha ta, ọ ma rẹ, because iran ka, ina ghẹ ta, a gha ta, wọ́n ti gbé. Ẹ pa ẹ mọ, ta ya ka ta ne vbe TikTok wẹ dọ. U ma understand? Iran ka ta ne vbe TikTok wẹ dọ ni. Ẹ mọ, do mu yu ta because ọ gha bun gbe ima. Ẹ ki u rẹ drive rrie na. Ẹ dia wa do mu wẹ wa bọ a ka suspect wẹ. Ẹ dia wa do ta wẹ na wa do ta you are awful. Because it's getting too much now. Vbene uwẹ ya do ẹ na, madam. Vbene uwẹ ya do ẹ na, ẹ ghi ma. Uwẹ te ye. Uwẹ te. Ẹ de wa dee. Wẹ kẹlẹ ya dee. Awo. Guan hẹn, guan hẹn. Guan guan, guan guan, guan guan, guan guan. Guan guan. A wẹ ne guan guan, ma te tie vbe ma mu ifian. Okay, okay. Because egbe ma na ma, eh? Na do mu wa ori pe. Ọmọ da wo, ọmọ si 3 days. Una si, no mo mo, no mo mo, ọmọ mo mo ne kede ro ade na, egbe ma jọ họ wẹ. E page ghi vbe sin vbe live video. Ere ya tie ẹbọ nọ. Wẹ ne ovbi ẹre da wo, wẹ na dẹghe ọmọ ne ọ wẹ live video ne ọ ya tie ẹbọ nọ wẹ. Wẹ ne ovbi ẹre da wo. Wẹ ne ọ yan ọmọ ne ọ da wo, wẹ ne ọ fi ẹvbo otọ, wẹ na ye miẹn ọ ya vbe Facebook. Ọ da na wa fuju. Ọtí. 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 Wẹ na ye miẹn ọ. Na wa. But do you do analyze avbe ni na, ni do analyze avbe ni? Eh? Ọkpa ọmọ mwẹ. In short, ikhuo ma sha, ikhuo ma eso. A gha gu iran guan, ne iran gua viẹ. Iran gua viẹ. Okhuo na sẹ na mu ọrhuẹ abọ, ọ sẹ na daji, ọ sẹ na daji, ọ gha bu gbẹghe ima. Wẹ ma viẹ nuẹ, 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 a ya gba ọghe emọ ne ọ si a nuẹ, wẹ ma viẹ jọ ni, wa do a viẹ ye page ma dan. Wa do a viẹ ye page. Ne ọ gu wẹ kọkọ mu, wẹ ma viẹ ye ni. Wa ya kọkọ mu ẹ, wẹ ma viẹ ye ni, wa do a viẹ page. E page, wọ rre page, ini wa mu e page, ini wa ya la mu. Ghe GoFundMe na, wa gbẹke ẹre ni, wa ghi ghi ya wa ni, a i rhie igho yọ, nobody. Nobody. Owẹ ẹre ne uwa ru ẹre, madam. Epa later, because we want later. Okay, okay, okay. Abeg, bring the fish wey I cut fish. When I fry it before I talk to these people. Mo play the first audio. This life wey we dey so. This life wey we dey so. People wey no, their head no correct too plenty. Una dey look as human being. If I say one come dey talk for this matter, wey person for kpai, wey Sharon wey kpai so, una see the truth go dey reveal. But we get some bad people for society wey no need good thing. When I very quick play this audio of Iyore first before we start. Una listen to this audio. Una listen to this audio. I just play the audio. Niriwo. Ọlẹyi. Ọlẹyi a. Ọlẹyi. Okay, mo listen. Amẹ na miẹn ọghe ke ne bi wa do arẹ wẹ, enogie ọ te suppose miẹn ọmwẹ. Last time you know time. Ne I miẹn keke vbe ẹdẹrẹ. Ọni na, ọ vbe aro da wa gbọn, ọ vbe aro vbe okhian. Ọ ghi zẹ gbe vbe iran. A na gualọ ọmwa ni na mu emwi ni na. Ọ wẹ ru ro vbe iran na. Ọjukpọn nọ, ọjukpọn nọ ba. Ọ si ne eni ẹbọ, vi na eni ẹbọ lele egbe. Iran ya tie ne ọ do ghẹ iran. Ọ wẹ ya na, ima ni sunu je ni, ẹ mọ rhie post nẹ. Ọ wẹ ya na, wẹ ya na, wẹ ya na, wẹ ya na, wẹ ya na. Ọ ma miẹn nene ọmwa, ọ vbe wẹ gbuu, ọ ma miẹn nene ọmwa. Ẹ wa khian de kpo, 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 I wa sẹ evba kpa. Ọ wẹ ọmọ Osa na, yọ wa he wọ na ẹre na. Ọ wa, vbene wa fia ru mẹ, ẹ na wa vbe fia ru mẹ. Imina wẹ, wa to ghe ma agbọn. Vbe ọ si lele ẹbọ ye egbe, ọ viọ na mu ẹbọ ye egbe. Enogie ọ suppose ne I rọnmwẹ. Ikpẹ ni wa danmwehọ wẹ. Ne ikpẹ ni wa danmwehọ wẹ, I ke suẹn ban wẹ gan. Gba vbene ne ọmwa ku, wa ku vbe odaro agbọn. Ma uwẹ te ku vbe odaro agbọn. Ma uwẹ ku. Wẹ ma nene ọmwa na, nene ọmwa na, ne ọ do ghe nene emwi ne iran. Ne ọ rhie uwẹ a rrie Ẹdo, wẹ ma nene ọmwa. Wẹ ma nene ọmwa ne ọ rhie uwẹ kpa vbe ẹvbo ebo a rrie Ẹdo. Wa biza vbe agbọn. Ne ikpẹ, ne I ke gbe. Cause odaro agbọn ma wẹ. Mẹ na wa kpa sin ya ya ru. Wẹ vbe kan mwẹ kan mọ na. I na ya lo mwẹ. Keke ne iran ya deke ne imẹ ye, ọ sẹ 3 minutes or 4 minutes. Ọ wẹ te a ya rinmwian, a ya rinmwian, iran ọ wo nuẹn. Ọ rre emwa na nẹ, a ya rinmwian. A bu ẹre eke ne ọ te ya rinmwian, eke. Vbe ọ ta ẹre? Vbe ọ ta ẹre, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, vbe ọ ta? Vbe ọ ta? I ma rẹn ne ọ ta, ya dẹgbe kpẹre. Ya dẹgbe kpẹre ni danmwehọ ẹre. Ọ wẹ ọ yi wẹ, ọ wẹ ọ yi wẹ, uwẹ ma rẹn. Okiekie a rẹn vbe a ya kọn. Erika Gogobiri ye kpẹkpilo, kpẹkpilo, kpẹkpilo. Ọ na miẹn Gogobiri vbe side road, ọ na gbe ikpia dia. Ọ na mu la owa. Ọ na suẹn de native, de canvas viọ nene ọ yọ. Avbe evba, avbe members wẹ ne ọ gbọn guan ni. Avbe members wẹ ne ọ gbọn guan ni. Ne wẹ, vbe ọ do rinmwian mẹ, uwẹ a do diguẹ vbe isi okuta mwẹ. Uwẹ a do diguẹ. Do ma yi mwẹ o. Imi wẹ zẹ mina, imi ne uwẹ zẹ mina. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ sẹ wẹ ghi miẹn imina, wẹ ghi miẹn imina. 14 years, u dẹ gbe vbe a rrie ọvbehe egbe 14 years, u te rẹn ne ọ khin. U gba 60 years, akpikọ wẹ, akpikọ 60 years ọ do si iran. Akpikọ 60 years, ọ ye vbe gilẹ ne ọ wọ, ọ ye big up. It's too late. Ne a ghi viẹ vbe ẹghẹ nii. Ẹko a rre akọn na wẹ bakọn. Akọn na rre akọn na wẹ bakọn. Irẹn wa vbe members wẹ ne ọ rre emwa, ọ ghi iran khin, iran do fi ẹmwẹ na werriẹ vbe odaro wẹ. Ne ikpẹre, emina, ọmina. Enogie, Rita Osadia, ne u ya bẹghe ọ gbe love vbe na. Ọ na vbe so ladian. Uwa bẹ video ne ọ ya gbe love. Ne love, ne ọ ya gbe love dẹdẹ gbe Rita Osadia ye wẹ na so ladian. Da ọmọ nọkpa ma ọ sẹtin ya wẹ ghọghọ. Gbe ma ọmọ ne ọ sẹtin ya wẹ ghọghọ. A khuẹn kpu live video vba ni, gba a pretend ma agbọn. Wọ rẹn. Uwu imẹ okhuo vbe ẹdẹrriọ wẹ okhuo ne ọ call mwẹ Canada, de ya ya zo okhuo ọse. I ma rẹn, wa, nọkpẹ, ne ọ rre Canada i gbọvo Asaboro, wẹ vbe gbọvo ne ọ rre Canada. This life no balance. Ye ne ikpẹre, I ke guẹ guan. I mobọ mwẹ ẹghẹ nuẹn vbe avan na. I mobọ mwẹ ẹghẹ nuẹn. Monica Atuari, ne ekhue mu na gba vbe ukpo odọ ẹguia. Ne ọ ma wia vbe gbe ẹre. Ne ọ da gu Izzy guan dẹdẹ gbe wẹ, emwi ne ọ ya ru Portugal. Emwi ne ọ ya ru Portugal ọ do ta. Ẹn ko. Uwẹ ghi nẹ ọmwa ne ọ travel ọghe obọ ẹre ne ọ ra rhie viẹ receipt ne ọ ra travel rre Cordoba rre, ne ọ ya travel rre Portugal rre. Ẹn ko, social media people. Social media ọmwẹmwẹ. Social media ashawo Monica Atuari, ne ọ biẹ ne Dumezẹdo, ne ọ ma mu evbi Dumezẹdo giẹ. Ne ọ ma mu ovbi Dumezẹdo giẹ, ne ọ ho ua ne ọ rre ẹvbo wẹwẹ, mu Sofina speaker ye uhunmwu, na gba ukpo gho do, ẹguia. Ọ wẹ emwi ne ọ ta vbe video ni vbe ẹghẹ na, ọ wẹ emwa ya ne ọ kpobọ lele irẹn, ọ wẹ slave iran khin, ya kpẹ ne uwa ban, wa ya ne ọ gha kpobọ lele, ọ wẹ ọ guan dia ọghe irẹn wa khin. Ọ kpẹre vbe ẹre na, de ne uwẹ na, uwẹ na wẹ, ọ wẹ ọ guan dia wa ya gha khin ne irẹn, wa ya. Okpia, o family man ne ọ mwẹ ọmọ, mwa mwẹ vbe owa, ọ ya kpobọ lele Monica, ọ wẹ ọ guan dia wa ya gha khin. It's shame and pity for you people. It's shame and pity for you people. E Monica ne egbe ma ọkhọ na. Agbẹtẹ, ẹguia, uwẹ ne ọ gin, uwẹ ne iwewe, iwẹsẹ ne ọ ye uwẹ mu ẹdin, na gba ukpo gho do. Ne ọ gha yọ bedroom, e water system gha mu ohu, ọ tu kpororo, kpororo, ne Dumezẹdo ya ye ka gbe fa. Ke Dumezẹdo nọ, ọ digba ne kherhe, ọ digba sẹ ọghomwẹ. A vbe ghe ọghomwẹ bigọ, ọ ghe Dumezẹdo rriọ, ọ re la la la. Ne ọ ya guọghọ Monica, Monica na biẹ je bọ ẹnẹ. Ejeboy wẹ ne mu, wẹ ma sẹtin ya rhie DNA, CNN rre vbe egbe Ejeboy, wẹ wẹ ne Easy ya rhie, Easy ya rhie ebe ne ọ ya ye Portugal. Wẹ ya rhie DNA test wẹ ne CNN test, wẹ ya rhie rre Monica. Wẹ gha rhie rre, Easy gha rhie ebe ne ọ ya ye Portugal, ọ gha rhie rre adian. Wẹ a mu Monica, ọmọ ne kia gu mwẹ, wẹ a mu gu mwẹ. Wẹ a mu ọmọ ne kia gu mwẹ, ọmọ ne ọ ma rẹn egbe, ne wẹ rhie abukpọn, ẹguia, ebilishi bilishi. Ne ọ ye cream mu egbe ẹre, wa se cream a re, vbene Olita si vbe ẹdẹrẹ, uwa do si. Vbene uwa wa se cream a re na, organic cream. Vbene Olita do si evba si na, wa do rọ si na, si na, si na. Erha uwẹ a si na, uwẹ, azẹn ne ọ sẹ wẹ ghi rọ, a ghi sẹ di uwẹ vbe aro. Nẹ vbo, iran mu ẹre nẹ, ne I ka kpẹ ọdiọn ọghe, ne I ka kpẹ ọdiọn ọghe Iyore na nẹ, ne I ka kpẹ ẹre nẹ, iye gonorrhea, adultery woman, igbiagia ne oghogho, dede 51 years nọkpa, owa ọdọ ne ọ rhie miẹn yọ ye iwe. Fuẹn nuẹn wia, ne ọ ya lovbiẹ vbe Frank Victor, Frank Victor na gha lalọ vbe. Ọwọ gbe bata ni gba ọwọ oversize ghi nọ, oversize ni ọ khian gbo ẹ. Ghẹ vbe ghe ọna ne ọ mu ya glass ya ọna, ovbi ese be, esan dan na mẹ vbe esan, ne ọ lẹsẹ ọvbokhan ya ye owa, ne ọ ya kan picture ọkpa didi, ne ọ ya kan picture ọkpa didi vbe London, UK. Ọkpa ika wa mu ivbi, ọ mu imọ, ọ suẹn a tie ẹbọ ne iran na wẹ okhuo na ma biẹ. Okhuo ne ọ biẹ sẹtin a tie ẹbọ ne emọ. Ọ rhie ne imẹ lele ọghe ọbo ya khian nian. See wetin Atiti tell me, he bring my husband picture come out. Wẹ ma mu picture mẹ ladian ọkpa ika ne uwa na sun wu. I wa bu na mu aro. Wẹ ma mi, wẹ mẹ mi na mi wa nẹ na sọn, nọ dẹ na mi na mi ye gu, asọn nẹ na mi na mi ọkpa ika. Wa team up, wa team up. Wa ma rẹn ọbo okuta, ọbo ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa. Wa te ki zẹ, iran ghi ni ghe wa dẹ ne mudia ku uwa, ọbo, avbe ọbo ni gbe owẹ ye ulẹ nẹ ke ne ọ dia dee. Iran gbe owẹ ye ulẹ nẹ, a wẹ, ẹyẹn do kan wan zazẹ, ẹ na hin. Wa biza vbe agbọn. Iye ni kpe record na. I wẹ ne I te ka rhie evbare nẹ ba, because irẹn wẹ Amusango gbele uwa ne ọ gun uwu video na vbe iran. I na wẹ ne I ka te rhie evbare nẹ, ne a rhie evbare a tie ẹbọ, irẹn ma rre nian. Irẹn ma rre ni rhie, a wẹ obọ ne ọ gbe iran ọnrẹn rẹn. Ne I ka rhie irẹn ne ke viọ ne uwa woto woto. Avbe emọ ne ọ sakan, avbe emọ ne gia rhie yo re. Wa ghe life uwa nian. Wa wẹ presenter wa khin. Ne uwa ya kuku gbe. Ne uwa gualọ igho, ne uwa donate igho ne a ya mu Sharon ladian vbe Kinọje, ne a mu ye otọ, wa si olighi si oyanyan dẹdẹgbe ne uwa miẹn eke ne a ya rri evbare, ne uwa na rhie igho evbare rhie uwu rhie igho emianmwẹ. Wẹ gha la lu wẹ ne ọ vbe kha wẹ na mu page ne ọ viọ page gie ọmwa, wẹ mu page ne uwẹ du mu obọ mẹ, wẹ mu gie imẹ nẹ. Wẹ mu rre nẹ a, ọdayọn gele ma vbe, ọdayọn gele ma vbe ọmọ. Ọ rọ biẹ ọdayọn ma biẹ ọmọ yeye. Ọ rọ biẹ Ọlalue, Ọlalue Sagie, ọ ma biẹ. Ọ ma biẹ. Na do wẹ Atiti vbe suẹn. Ọ si ẹre na ka mu Sharon ye otọ nẹ. A mu ye otọ nẹ. Vbene uwa khian sẹtin gbe Easy na, mẹ a bẹghe ẹre. Mẹ a bẹghe ẹre, because wa ye unu mẹ nẹ nian. Ya mu ye Sharon na gbe agbẹgu nẹ, a ru uwa ya kplẹ, wa ya lẹ la owa. Wa ye unu mẹ nẹ nian. De te ọ si vbiẹ kẹgbe, a miẹn na ye na. De te ọ si vbiẹ kẹgbe, a miẹn nọ ye na, a miẹn na ye na. Wait, brother, I don enter the video. Wait, wait, cut am, wait. You still bring patata for me o. Thank you. Patata go still reach my hand. Sir? Patata go still reach my hand. My people, una wait first, carry evbare nẹ. Carry evbare nẹ. I no dey live fake life o. I live fake life. Vbene I wa ye, I gu ẹre koko vbe na village Akpọgoro. Emwi village ne wa ru, emwa na wa wẹ. Ya vbe ye owa ọmwa, vbene I ya rrie evbare, wa vbe ya rrie evbare owa ọmwa. Ọ sẹ iran gie mwẹ khian ize bread iwe tea, ize bread iwe tea. Vbene erha mwẹ ya ma mwẹ wẹ ta ize bread iwe tea nọ. Wa do fi, wa do fi mwẹ werriẹ. Ne I ka kpọ di una ni wa danmwehọ. I ke bu Monica a to a rrie a di do gbe agbe wo. Wa peace our shop, wa peace our shop. I ka kpẹ ni. Ọmọ na miẹn ọghe kie mẹ bi wa do a rre ẹvbo ebo. Enogie ọ te suppose miẹn ọmwẹ. Na sa mẹ ye no time. Ne I miẹn keke vbe ẹdẹrriọ. Ọni na, ọ vbe aro da vbe agbọn, ọ vbe aro vbe okhian. Ọ ghi zẹ gbe vbe iran na. A na gualọ ọmwa ni na mu emwi ni na. Ọ wẹ gu ro vbe iran na. Ọdukpọn nọ, ọdukpọn nọ kpa. Ọ si vbe miẹn ẹbọ, vi na vbe miẹn ẹbọ lele egbe. Iran ya tie ne ọ do ghẹ ne iran. Ọ wẹ iran na, ima ni sunu ye vbe ọghẹ ma, ẹ mọ rhie post nẹ. Ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na. Ọ ma miẹn nene ọmwa, ọ vbe wẹ gbuu, ọ ma miẹn nene ọmwa. Ẹ wa khian de kpo, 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 I wa sẹ evba kpa. Ọ wẹ ọmọ Osa na, yọ wa khe wọ na ẹre na. Iyore ne ovbi ọmọ dẹ. Ẹmwẹ ne ọ ladian wẹ ne uwẹ na nian. N ka bodo gbe ẹmwẹ ne ima ba sẹ wẹ. Uwẹ Salt and Water Ministry, uwẹ Ije. Enogie. Enogie na mobọ miẹn ne ọbo iran khin vbe uwẹ, ọbo iran khin. Iran silo ukpọn ne ọ ba ye urhu, iran gbẹn ne emwi ọbo, ima ke ọbo ọbo iran gbe. Vbene ọ rre mẹ egbe na. De ẹmwẹ ẹvbo ebo, ẹmwata ne ọ ghi ne u ta ni wẹ Enogie, ọ suppose ne ọ mwẹ. De ẹmwẹ ẹvbo ebo ne imẹ gha dee, Enogie wa khin, uwẹ ẹ i khin vbe ẹvbo. U danmwehọ na. Wẹ, no problem. Ma uwẹ, ma ku odaro agbọn. Ẹ ne u ya mu emẹ ru imina, ẹ mu emẹ ru imina, ẹ ne u ya rape vbe imina Iyore. Because vbene uwẹ na mina miẹn ẹghẹ vbe ẹghẹ ya da feel kan gu mwẹ na. Ẹ ne u ya mu mwẹ ya gha imina Iyore. Wẹ ne ọ wẹ Salt and Water Ministry. Ughu mina miẹn ọnrẹn. Ughu mina miẹn Enogie. Ughu mina miẹn ne ọ silo ukpọn ne ọ ba ye egbe. Ne ọ mwẹ makọbo ya vbe egbe. Ughu mina miẹn. Avbe members wẹ ni, eso vbọ, eso wa gua guan vbe ẹdẹ, eso ne gua guan ni, ugbẹn ọkpa ne a gbe iran vbe asọn na, enọkpa a mina miẹn vbe asọn na. Ugbẹn ọkpa ne a gbe iran vbe asọn na. Ọ wa, vbene wa fia unu ye, I na wa vbe fia unu mẹ, cause ọ da wa kpama vbe ẹre. Ah, mẹ na wa kpa sẹ ya, wẹ vbe kan mwẹ kan nọ na. I na ya lo mi. Keke ne iran ya de kere mẹ ye, ọ sẹ 3 minutes or 4 minutes. Ọ wẹ te a ya rinmwian, a ya rinmwian, I gha rọnmwẹ unu ẹre. Ọ rre emwa na mẹ, a ya rinmwian. A bu ẹre eke ne ọ te ya rinmwian, mẹ na rọnmwẹ eke mẹ lovbiẹ ye. I ye ke iran ke emwa ne ọ zẹ orhu lele iran khian bu mwẹ dee. Mẹ ma te rere ọ da mwẹ obọ yi mẹ ke ẹghẹ ọsẹ ke ni ye. Bẹghe mẹ ya bẹ, I na ta wẹ, Enogie ọ khẹke ne irẹn mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, emwi mina miẹn. I wa mina miẹn, mẹ kie mẹ bi wa do a rre ẹvbo ebo. Enogie ọ te suppose ne irẹn, ma sa mẹ ye unu ta. Ne I miẹn keke vbe ẹdẹrriọ. Ọni na, ọ vbe aro da vbe agbọn, ọ vbe aro vbe okhian mwẹ. Ọ ghi zẹ gbe vbe iran na. A na gualọ ọmwa ni na mu emwi ni na. Ọ wẹ uhunmwu ro vbe iran na. Ọdukpọn nọ, ọdukpọn nọ kpa. Ọ si lele ẹbọ, vi na lele ẹbọ lele egbe. Iran ya tie ne ọ do ghẹ ne iran. Ọ wẹ iran na, ima ni sunu ye vbe ọghẹ ma, ẹ mọ rhie post nẹ. Ọ wẹ iran na, wẹ iran na, wẹ iran na, wẹ iran na, wẹ iran na. Ọ ma miẹn nene ọmwa, ọ vbe wẹ gbuu, ọ ma miẹn nene ọmwa. Mẹ wa khian de kpo, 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 I wa sẹ evba kpa. Ọ wẹ ọmọ Osa na, yọ wa khe wọ na ẹre na. Ọ wa, vbene wa fia unu ye, I na wa vbe fia unu mẹ. Cause ọ da wa. Wọ ọmọ Osa. Egbe ma khọ yi. Wa gudo yin wẹ. I tell you do rinmwian wẹ, wẹ do rinmwian ima. Wẹ do rinmwian, do ya fẹfẹfẹ do rinmwian ima. A kere wẹ kpa, a rhie wẹ a rrie Ẹdo, u ya wẹ emwi ne ọ khẹke. It's just the truth of the matter. Members wẹ ne iran sẹtin help wẹ. Ma bẹ tobọ ye unu wẹ khama agbọn nẹ nian, ivbi church wẹ ya kha wẹ ọbo, ọ suppose ne u rọnmwẹ enogie, owẹn, ọ suppose ne u rọnmwẹ. Ọ silo ukpọn ne ọ ba ye egbe. U ye unu wẹ khama members wẹ nẹ nian. Members wẹ ma suẹn bẹghe wẹ, u fẹko ta ẹmwata ma iran nẹ. But iran tie wẹ ban nian, u vbe fi unu werriẹ. Ekhue ya rhie poison. Ekhue. But ma gberra evba nẹ. Vbene ẹbun ni mwẹ kha, ma gberra evba nẹ. Aro ne iran te ya ghe ima, ma ghi rre evba yi yi. Iku, ima ya gha tu egbe, Umuọdia ma khian mẹ gha tu egbe. A mẹ a la egia winna rre, egia rrie uwa ne Umuọdia ghe nọ. I trust ne I te a mwẹ nuẹn, I sẹtin degbe mwẹ trust ne nuẹn. Ne u ya wẹ ya sẹtin a mu voice mẹ ya kpe vbe live video. I sẹtin trust wẹ. Ma bẹ ma voice wẹ rhọkpa ma kpe live video one day. Voice wẹ, I ma mudia live video do kpe one day. But uwẹ gha mu voice mẹ, uwẹ gha kpe vbe live video wẹ, uwẹ mu mẹ gbe otọ. Mẹ ne okuta, ọlọgha sẹtin, a ghi sẹtin mu mẹ gbe otọ ye orre ne ovbi ọmọ zẹ. So, I wẹ ne I kpẹ ne emwa ne emwa danmwehọ, anu I ma rre do gu wẹ guan. Wa mina imina wẹ ni, wa mina ẹn. U gha vbe ta, wa i la do khama iran wẹ, u mina, wa de ticket ugue, ugue obọ rrie Spain. Wẹ gha ye unu wẹ do tama agbọn, wẹ zin egbe. Wẹ gha ye unu wẹ do tama agbọn. I da na danmwehọ wẹ. Na danmwehọ, de ẹmwẹ wẹ bu ẹmwata ne ọ vbe do ta ẹre ni. Avbe na miẹn ọmwa ẹki maybe wa do arre ẹvbo ebo, enogie ọ te suppose miẹn ọmwa, na sa mẹ ye unu ta. Ne I miẹn keke vbe ẹdẹrriọ. Ọni na, ọ vbe aro da vbe agbọn, ọ vbe aro vbe okhian. Ọ da agbọn. Ọ ghi zẹ gbe vbe iran na. A na gualọ ọmwa ni na mu emwi ni na. Ọ de, emwi na na mina miẹn, ọ da agbọn na miẹn. Ọ wẹ gu ro vbe iran na. Ọdukpọn nọ, ọdukpọn nọ kpa. Ọ si vbe miẹn ẹbọ, vi na vbe miẹn ẹbọ lele egbe. Iran ya tie ne ọ do ghẹ nian. Ọ wẹ iran na, ima ni sunu ye emwi ọghẹ ma, ẹ mẹ ọ rhie post nẹ. Ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na, ọ wẹ iran na. Ọ ma miẹn emwi ne ọ ma. Yore. Ọ vbe wẹ gu, ọ ma miẹn emwi ne ọ ma. Ẹ wa khian. Yore, a i mẹ nẹ. A i mẹ nẹ, a i miẹn ekimẹ ọkpa na na ma i mẹ. Mẹ okuta. A i mẹ nẹ, mẹ okuta ne guọghọ, ne zẹdi guọghọ. Ugbẹn okhuo ẹmwẹ nẹ, ẹ wẹ wẹ wa do rhie post mẹ. Ẹ rre uwa bọ rre uwa wẹ, wa khian egbe mu wa khin, wa khin. Ọ sẹ ne imẹ ne uwa na. A na mu mẹ ladian, a na mu ọdafẹn Monica ladian. Iyore do ta ẹmwata, Iyore do wẹ video unu khian choose ba ọdafẹn Monica. A na mu ọdafẹn Monica ladian. Wẹ ne members wẹ do choose, uwa wẹ program kpa wẹ ka titi ka ọdafẹn Monica, ne members wẹ do choose. Ewa ẹdẹrẹ khian ta ẹmwata ma iran wẹ, okay, vbene uwa ghi ta wa titi nọ na, ya de ticket ya kue ya kẹrẹ ya rinmwian. Na gba vbe ukpogho do. Viẹ mwẹ ya werriẹ khian, ne I sẹ wẹ a re, ne I gu emwa ni rre ni gu guan, ne ma mobọ de emphasize your matter. Ne u miẹn vbe ẹdẹrriọ nian, ọ gha rre odaro agbọn, ọ tie ẹbọ nuẹn. Uwẹ wẹ okpokpia ni na khin, ne ọ gha gie ẹguae okhuo guan. Egbe okpia ni ma khin, ima wa gu okhuo guan. Ima dọlọ okhuo, ima straighten okhuo. Ima khama okhuo wẹ, erriọ ya yin vbe agbọn. Obọ ne ọ tọn iran mu iran, iran miẹn eke na fi werriẹ emwi dan ne ọ rre iran ẹgọe. I da guọ, ne u miẹn eke na mu ẹre mẹ ru abidi nọ hin. I miẹn eke na, I da rinmwian, ne u miẹn eke na mu ẹre mẹ ru, ẹre na ke ru vbe. Ọ wẹ ne ọ ma, a i mẹ gualọ ọghe wẹ da ta ẹmwẹ ne ọ ma gba wẹ. Abẹ ne ikpẹ ni. A ya de gbogbo, I wa sẹ evba. A wẹ ọmọ sha na, yọ wa ke wọ na emwi na. Ọ ghi zẹ gbe vbe iran na. A na gualọ ọmwa ni na mu emwi ni na. Ọ wẹ gu ro ya na. Ọdukpọn nọ, ọdukpọn nọ kpa. Ọ si lele ẹbọ, vi na lele ẹbọ lele egbe. Iran ya tie ne ọ do ghẹ nian. Ọ wẹ ya na, ima ni sunu ye ni ọghẹ ma, ẹ mọ rhie post nẹ. Ọ wẹ ya na, wẹ ya na, wẹ ya na, wẹ ya na, wẹ ya na. Ọ ma miẹn nene ọmwa, ọ vbe wẹ gbuu, ọ ma miẹn nene ọmwa. Ẹ wa khian de kpo, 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 I wa sẹ evba. A wẹ ọmọ sha na, yọ wa ke wọ na emwi na. Ọ wa vbe bele wa fia ru irẹn, I na wa vbe fia ru imẹ. Cause ọ da wa kpama vbọ ebo. Ọmọ ya hu. Ah, mẹ na wa kpa sẹ ya ya. U da wa gbọn wa wẹ eku. U do ya fia mu mwẹ, ya fia mu wẹ. U na wẹ ọmọ ya hu hin. Wẹ gbe ma ọkhọ. Gbe ma gu wẹ ye rre. U miẹn gbe ma, wẹ nọ yo, wẹ nọ wẹ gbe ma. Wẹ nọ wẹ gbe ma. Nọ deceive members wẹ, wẹ ne iran rẹn obọ. Iran egbe members wẹ ne ọ bu miẹn obọ ne ọ ma nẹ kẹghẹ ne iran dee. Iran ye obọ muẹn fua. Iran miẹn obọ ne ọ ma nẹ kẹrẹ da dee ne ọ rhie oghọghọ ne iran o. Ne ọ rhie oghọghọ ne iran, obọ ne ẹ wẹ emwi dan. Ne ọ rhie oghọghọ ne members wẹ, uyi unu mu iyare a wa ne nian. Ọ unu wẹ mina miẹn na, unu wẹ rọnmwẹ na, ọ sili mwẹ ẹbọ sili ya ye egbe. Ọ sili mwẹ ẹbọ sili ya ye egbe nian. Ima ni ka bọ do ne ima do mu wo yi. Ima mu wo yi nian da, ehẹn, ehẹn, emwi ne iran ye, vbene u kpẹ kere na, iran, emwa ne ọ bu nọ mwẹ rere iran ka bọ ya memorize ẹre. So because of that, ne I rhie record na fua. Ne I rhie fua, ne kpọghe Izzy Omoruyi. Ne I kpe record ọghe Izzy Omoruyi. Ne I ya gua agbọn guan. Ebony Black wi ma gberra evba ni. Aro ne eghian te ya ghe ma gberra evba ni, ẹmwata ni hu. Sometimes a miẹn record wa vbe do kpẹ ne uwa, ne agbọn miẹn eke na vbe bẹghe ẹre. Wẹ ne ọ wẹ ọbo ima tie ẹbọ ne ọ bu. Imina wẹ imina nian, Enogie ọ suppose ne uwẹ mu aro nian, of which mẹ aro wa by na dit mẹ ro wa mẹ ma kpa wa Enogie. Ọ, ohẹn mẹ hin vbe ẹvbo ohẹn. Imẹ ma wọn ne ọ lele, mu na lele mwẹ ne ọ zorue, ne ọ khian zorue ne uwa wa rre ọgua mwẹ vberriọ na. Vbene uwa kẹ vbe obọ rre ne emwa ne ọ khian zorue ne uwa, I ya rre ọgua mwẹ. Iran kpọghọ ọgua mwẹ. Ọ wẹ miẹn orhu ne u ya, orhu ya zẹ ne ọ si ọmwa. Because ma gbe ẹwe, ma gbe ọkpa. Orhu ma ya winna ne emwa. Vbe ọ gua mwẹ vbe iran na, ẹmwẹ vbe obọ siẹ, ọ siẹ ne emwi iran na, ọ na ta, ọ na tango vberriọ. But nevertheless, ovbi ẹghẹ kherhe ke na rrie owa. Ovbi ẹghẹ kherhe. Gbe ne ọ wẹ ọbo ima, and members wẹ ne ọ bun. Not wa ọbo ne ọ favour iran, since ekpia ẹvbo ebo ma favour iran. Ọbo a favour iran. Uyi unu khulo avbe ọbo ni kua vbe egbe iran nẹ. Iran ghi ghe ọbo, iran ghi ghe ọbo wẹ ọmwa, ọmwa ọbo ọmwa nọ. Wẹ ma Mister Galaxy Native Doctor Iyore. Ma bẹ Christ, okhuo ne ọ rhie ye owa pastor nọ. Okhuo ne ọ biẹ ne Galaxy Doctor vbe ẹdẹrriọ ni. Esu Galaxy Native Doctor ọ gbe ẹwe gbe ọkpa. A ma wẹ mẹ ne gbe ẹwe ne gbe ọkpa. Ọbo vbe gun vberriọ ne gbe ẹwe ne gbe ọkpa. Ne embassy wẹ a dekun ne kẹghe ne a di. U na ye unu wẹ nọ. Ne ọ ye, unu ọmwẹ ẹbọ ni, u na ya khulo ya kua vbe egbe iran. Wẹ te u gualọ igho, ovbi Igbo na lo wẹ, ovbi Igbo na deceive wẹ. Ẹdẹ nẹ ne I ghi vbo nian. Vbene a koko ne obọ ne ọ kakha, ọ ye ka rra kua. Ọ do mẹ tobọ mẹ te vbe ta wẹ, mẹ gbe ugbo ne ọ rriọ vbe. Ẹghẹ gha sẹ, uwa ye uwa mẹ gbugbo ne ọ rriọ vbe. Mẹ zẹdẹ a labour ne ọ rriọ vbe. Mẹ to mẹ ka vbe ta, ka vbe ta ẹdẹ. But ọnii ọ mu mwẹ rre na nian, wẹ ne I wa kpẹ ẹre kherhe ne agbọn danmwehọ ẹre. I ke suẹn. I ma ọnii ka about the matter, ne I analyze the matter, ne I analyze ẹre. Ya analyze it because wẹ yo mu, wẹ de, u na do san ladian, wẹ wu mẹ, mẹ a do rinmwian member wẹ. Imẹ wẹ ne imẹ te khama wẹ vbe ẹdẹrriọ ni wẹ, because mẹ rhie platform wẹ ẹdẹrriọ wẹ e members wẹ mu ohu. Wẹ imẹ gha ro vbe iran de te imẹ tie ẹbọ, I sẹtin tie ẹbọ ne ra. E members wẹ ne ọ ma bu wẹ this, that morning. A jẹ egbe wẹ na do miẹn members wẹ ne ọ guan ẹse. E members ne ọ bun, erha evba ni gbe ọkhọ ne ọ gua guan, ne ọ gua bu dee. I na do miẹn ne ọ bun. Wa pie shower shop, iran ma pie shower shop. Wa gia kpa na, ni kpẹ fo na kpa na bu, na bu Monica Atuare ne egbe ma ọkhọ. Uhunmwu esusu vbe ẹvbo. Uhunmwu ne ọ kie unu ne ọ yi la owa. Gba ne ọ gualọ igho social media ne ọ gbe. Ẹ ọmọ zuọ ne ọ ra ghe kha, ọ lalo, ọ lalo esagiẹn, ọ lalo ọba, ugbẹn ne ọ vbe lalo esagiẹn ne ekhui nẹ, ọ vbe da gu emwa guan vbe social media. Lalo esagiẹn ne ekhui ọghe Paramount TV. Ọnii ọ vbe guan na, unu ne ọ ra lalo esagiẹn, wa wẹ ọ vbe gu uwa guan, wa wẹ ọ du uwa vbe egbe. Hey! Puẹ! Puẹ! Okhuo ọkpa mu unu ni, ọ vbe a kiss unu ni nian, unu na mu ye uwu ya lalo uwu ya khian. Ọ lalo ọghe Paramount TV, ọ vbe lalo ne ọ ye vbe France, ne ọ vbe ye Spain, ọ vbe lalo ẹre, ọ vbe lalo ọghe Iyego, ọ lalo uwu ya khian vbe ẹvbo. Okpia ni khin, na vbe wẹ ọdafẹn ọmwa ni khin. Okhuo ne ọ ma, okhuo ne ọ gọghi, ne ọ frustrate, ne ọ ghi mu egbe okpia ni wẹ ọdafẹn irẹn nọ. Okhuo ne ọ gọghi, ne ọ wa lalo uwu ya khian. Different spirit ọ mu, ọ mu ikia ọghe lele egbe. Vbene wa do na, I do friend girl na wa kue, ya friend na wa kue. I sẹtin toast ẹre, ya toast ọna, ya ku for 3 days, ma na gbe ogiẹ for 3 days, I rhie ẹre fua. Ya bẹghe wẹ gua guan, I rhie ẹre fua. I ya gualọ ne ọ ma khian, ọ ghi lovbiẹ ẹko na vbe ra, I lovbiẹ ẹko na vbe khuẹ, I lalọ, Osanobua mwẹ gun, I lalọ, I ma lalọ ẹdẹ. Okpia agbọn ni. Okpia agbọn ni, ne ọ da guan wẹ ẹbu, ne ọ ban nuan rhie ukpọn fua vbe idagbo, ovbi ekia ni tuẹn, erha ekia yi. Ekia ni tuẹn. Times four, times five or times six ọvbe ọghomwẹ nọ. Times six. Ọnii ọ vbe da guan. Avbe ikpia ne ọ ma tan na, esẹt avbe erha ne ọ miẹn igho, iran wa gun vberriọ, avbe ikpia ne ọ ma tan, ne ọ ma zo, ne ọ ma wa ikpia, ikpia ne iran rhie egbe iran ma wẹ ẹbu na bẹghe, na bẹghe iran, wa ma bẹghe ne ọ miẹn igho vbe rhie egbe ma. Wa ma bẹghe nọkpa ne ọ wẹ irẹn vbe rre Germany, vbene ọ vbe rhie egbe ma, avbe ikpia ni tẹkputẹkpu na. Iran ka, iran ru na bẹghe, iran ru sẹ gbe iran gbe. Wa gha video na nọ go viral. Na ye kpọghe Iyore na, na zẹ obọ. Wa rẹn ọbo, ọbo ma gbe, ọbo rhie oghọghọ ne ọmwa. Mose ọbo ne gbe wẹ ne gbọkpa. Wa rẹn ọbo, wa gie emwa deceive uwa. Gbanọ guẹ mu luck uwa fua wẹ Christian, you be Christian, you be Christian, you be Christian. Ekhue da rre uwa egbe. Wẹ wa, ọ wa bo nọ, bo nọ, wa ru ọnii. Wa ma miẹn Swagalistic Meeting Doctor, a pastor who him. Ọ mwẹ joy ẹdẹ nẹ na, ọ mwẹ joy vbe obọ ẹre. E Swagalistic Doctor, ọ da mu ẹre la ẹvbo ebo na, na do biẹ vbe ẹvbo ebo. A uwa ya ma sẹ ọe. Ọbo ghi gba ọvbokhuo sẹ. Ne uwa ma, ọbo ghi love sẹ, ọ ghi gba ọvbokhuo sẹ. Sokpan ne okhuo ni understand ọbo ni. Wa gie avbe choir master na deceive uwa. Iran mu nẹ ko lele uwa obọ nẹ. Iran vbe lẹ vbe church na, iran vbe a rrie church ọvbehe. E choir master iran fo ne ọ lẹ vbe church, iran lẹ vbe church na, iran lẹ a rrie ọvbehe. Vbe ọ vbe, ọ frustrate okhuo na nẹ vbe church na, ọ rrie ọvbehe, a gualọ ọvbehe vbe odọ. De uwa ma rẹn ne uwa rẹn. Wa danmwẹ iran na. De ne ikpe Izzy Ọmọriji, ne ikpe record ẹre, na danmwẹ Izzy Ọmọriji ne ọmọ, ne ọmọ, ne ọmọ, ọmọ ne ọmọ, ne uyọse, ọmọ ne ọ gua gba ọghọ se, ọmọ ne ọ khiẹ ne ọ si ọre. Avbe ne ọ ru avbe ẹvbo na. Avbe ne ọ ru ua, avbe adultery woman, avbe iyego. Avbe iyego ne ọ ya ghẹ vbe owa ọdọ, ne ọ ya Frank Victor gha lalọ ue, ọ gha lalọ esagiẹn vbe iyego, e mini pot. Ọ na lalọ e mini pot vbe iyego. E mini pot ọ gha lalọ. Ọ na lalọ esagiẹn ne khui vbe ọghe Primo TV. Ọ na lalọ isa vbe ọghe Becky. Nọkpa ma i do te emwi ne ọ lalọ vbe ọghe irẹn nian. Nọkpa ma i do te emwi ne ọ lalọ vbe ọghe irẹn. Ọ na, okpia ne ọ wa ghi gha lalọ ni isan, ọ na lalọ isan. Ọ na lalọ isan. Ọ na gha lalọ isan, ọ wẹ wetin lalọ ui. Eo. A rhia vbe, a ghi biẹ ọre, ọ gha rhia na. Izzy Ogbẹde, Izzy Ọmọyi, Izzy Ọmọyi, ne okpe record ẹre, na sobọ yọ. Izzy, avbe emwa ne ọ deceive emwa. Okpia na rẹn osa, okpia na rẹn osa, do okpia ọkpa ne ọ ma rẹn osa. A man will give you rest of mind, ne ọ rhie peace nuẹn, ọ ke ne u lele. Wa gha ye church zighi gua. Wẹ a lele Osanobua, mẹ a lele nene ikaro. Iran mu iwinna guẹ, ọ ma sẹtin wẹ vbe side wẹ, mẹ wẹ vbe side mẹ. Ne u sudo a re. Ne u sudo a re. Ne I kpe record ọghe, ne I ka danmwehọ ọmọ ne kia nẹ ne egbe ma ọkhọ. Ọmọ ne kia, ne I ka danmwehọ nẹ, ẹgbia. Ayi wa kọ mu lọ, vbene imẹ ye. Ana khin, ibagua ni khin. Ibagua ni khin. Vbene uwẹ ye, I de ne I kpe record na. I de ne I kpe. A miẹn kẹlẹ abẹrẹ, abẹrẹ rẹ yin. Imiẹn gha yin, ẹ ka miẹn iran wẹ la ruro. Ya rhie ya mọmọ. Only one thing again, a miẹn, mẹ ya gbọmọ nọ gbe mẹ. Ọ nọ gha ọghe mẹ ni nọ ma gbe mẹ guan, nọ ma lele wẹ peace ọ ke wu. Ọ mẹ ghi wu nẹ, ọ ta wi wọn ẹsẹ. Ọ ma ya gbogbo ko yọ, mo si ya fi ẹ. Ọ lo be la mi. Because it is very okay, you know, right? I know I'm not. If anybody who Ọmọzuọ do danmwẹ master wẹ. Ọmọzuọ do danmwẹ Destiny Ebagua. Ọ fi tama ẹta, ọ rẹn gbinna muẹn. Eso a ya mu ne ẹbo ni vbe odọ, iran ya mu ne ẹbo ni wẹ ẹbo ni nọ. E record ne Ọmọzuọ ya gbe Ejaro ne ọ ya tie ashawo tie ẹre ya. Ọ ma apologize nẹ, wa miẹn eke ne Ọmọzuọ da apologize nẹ Ejaro. Do danmwẹ Destiny gu ẹre guan. Ẹ wia ne u wia mwẹ gbe ẹre, do ghe Destiny Ebagua gu ẹre guan, I dẹ gbe kpẹ nuẹn, I dẹ gbe kpẹ nuẹn. Wa viọ record iran rhọkun yọ, ọghe ẹbo ni ọkpa wa mu yọ. Ọghe, wa vbe a mu ọghọ zuọ, Ọmọzuọ ba, Ọmọzuọ gha ro vbiẹ vbe social media na. Ọ wẹ igbe agia ne oghogho cha rọ khin, a miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta. Ọ wẹ, Destiny dẹ gbe kpẹ ọghe Destiny, ya dẹ gbe kpẹ ẹre. Ya dẹ gbe kpẹ ọghe Destiny na, wa ya khama Ọmọzuọ ne ọ do danmwẹ emwi ne Destiny Ebagua tama rẹn. Gba iran mu ẹwẹ ẹbo ni, ẹbo ni, ẹbo ni, ẹbo ni. A gbe agia iran ghi mu fake rumor. Ashawo ghi mu fake rumor. Avbe igbe a kun, iran kun post ẹbo ni yọ, iran kun ọghe ẹbo ni yọ, iran kun ọghe ẹbo ni yọ. Ẹbo ni ọkpa ya wẹ gha guia. Iran wẹ Ọmọzuọ, iran ma gue. Ejaro vbe Monica ma gue. Kene Destiny fi tan ghe. Wa ma rẹn kene Destiny fi tan ghe. Deghẹ uwa rẹn kene Destiny fi tan ghe, mẹ ọrọre iran na. That one wẹ bestie. Ọmọzuọ wẹ iran wẹ bestie. Ọmọzuọ, ọ wẹ bestie na. Wa ma rẹn wẹ, ọ vbe ladian vbe ẹre na wẹ, ne ọ mu page ghe Sharon. Ne ọ mu page ghe iye Sharon. Ne ọ wẹ iran wẹ bestie na o. Wa ma rẹn kene Destiny fi tan ghe. Ọ ke da mwẹ wẹ igbe agia kọn gbe. Okay, put this one for there. Later I chop am. I don start video. I don start video. If I later I chop am. Wa do danmwehọ, wa do danmwehọ, wa tie iran rre, wa tie iran rre. Iran tie ẹbo ni, ẹbo ni na Destiny talk to, ẹbo ni na Destiny talk to. Because ashawo mwẹ wan. Imẹ vbe video na, mẹ wẹ Monica a tua rri. Vbe Ọmọzuọ, ẹ Destiny fi tan ghe. Mẹ hẹn. Dọmọ wẹ Bestina, almost ọ wẹ iran wẹ Bestina nọ, I kpe record wẹ. Ne ọ ghi guan na wẹ, vbe ya ta Ọmọzuọ, wẹ na do viẹ record mẹ, iye Sharon ghi tie na. E Sharon ne dẹghe vbe emwi nọ, a ma mu ye otọ, maybe a mu ye otọ nẹ, ọ ghi na dẹghe. Vbene a ma bẹghe, vbene a ma mu e Sharon ye otọ na, ye, diakhọ ẹre Ọmọzuọ, diakhọ ẹre, ukpokpo ọ do gbe yọ yan, vbene Destiny Ebagua ta wẹ nọ, de ne I gbe danmwẹ Destiny Ebagua. I gbe danmwẹ ọre. Ẹhẹn. Ayi wa kọ mu lọ, vbene mẹ ye. A miẹn kẹlẹ abẹghe, abẹghe rẹ yin. I miẹn kẹlẹ yin, ẹ ka miẹn wẹ la ru ro. Ya rẹ emwi ya mọmọ. Only one thing here, mẹ ri na ya gbọ ma nọ gbe yẹn. Ọ nọ ma ọ ghi mẹ ne ọ ma gbe mẹ guan, ọ ma lele wẹ peace ọke wu. Ọ ibẹ ri wu ne ọ do ta wi wọn ẹsẹ. Ọ ma ni ya go. Destiny Ebagua. Wẹ miẹn eke ne Ọmọzuọ, ọ la lui, ọ la le esagiẹn, ọ la le ọba, ọ la le isan. Uhunmwu ne ọ gbe kọla, ne ọ wa wu yọ platform. Uhunmwu esusu vbe ẹvbo. Wẹ miẹn, ọ rhovbiẹ Sharon, ọ rhovbiẹ, ọ na rhovbiẹ iye, ọ na rhovbiẹ ọtiẹn ne okpia. Vbe ọ ghi wu nẹ nian, iran wẹ Bestina ne uwẹ gu guan na, dọmwa vbene ọ sẹ wẹ Bestina. Dọmwa vbene ọ sẹ wẹ Bestina, iran wẹ okpia ne ọ kọn gbe vbe agbọn ima nẹ mwẹ wan. I na vbe bẹghe vbe isuẹn blog ne ọ blog, ọ na mu picture Oboliyọ. Ẹ mẹ na wẹ mẹ do khama agbọn nian. Ne agbọn vbe a fi picture ẹre ba, wa ya gualọ eke ne Destiny na ta. Wa fi picture ẹre ba, wa fi picture Ọmọzuọ ba ẹre. De, okay. Vbe Sharon ghi vbe wu nẹ nian, rẹn khama Sharon wẹ sorry vbe ẹbọ ne irẹn tie ne Sharon a. Rẹn ma tama Sharon, okpa mẹ wẹ sorry vbe ẹbọ ne I tie nẹ, vbene mẹ gha ye ma tie ẹbọ nẹ. I miẹn vbe ọ muẹn ladian, Ọmọzuọ muẹn ladian. De I miẹn picture ẹre na wẹ, ah, e girl na, ọ ka fi mwẹ 200 nẹ, wẹ iran friend mwẹ. Ẹ na do ta ẹre ya sunu ẹ. Ọ ma sẹtin do debunk ẹ, because ẹmwata gha nọ. I te wẹ I vbe donate nẹ nẹ, but ya ye vbe donate nẹ. 200 ni mẹ te miẹn I ya nẹ. But ya ye vbe donate nẹ with my own. Vbene a miẹn ye donate nẹ. Ọmọzuọ, do danmwẹ Destiny Ebagua gu wẹ guan. Because wa ne ọ bun igbiagia gia ma eke na fi tan ghe. Wẹ mẹ ọkpa sẹtin ta, eke ne I tan la ghe. Ọmọzuọ, ebẹsi a wu wẹ ru na nian. I de ne I ka kpọghe izi nẹ, ne I ka kpọghe izi nẹ, ki do kpọ wẹ. Ne I ka kpọghe izi nẹ. This morning, telling me that I should go and put Sharon's Facebook back on her phone. Ah, God. Owu ima ko. I ma comot Sharon Facebook on my phone. I gave, like I told you guys before, I ma ro wa vbe Sharon like coma. Ẹ mẹ ya viẹ emwi na. So, the phone is with the brother. Sharon get iPhone. The iPhone no dey on. I ka na mu wẹ na wẹ iPhone ni, I ka na erhunmwu ne ọ dọyọ, dọyọ cable. A problem of course, no ma update iOS ọghẹ. Even Monica la rre evba ne uwu owa vbe agbọn. Monica ne uwa na sun, u do danmwẹ ọmọ ne ọ guan na. Wa ma, wa ya ta, wa ma ọ dele, ọ ma ọ dele e phone ẹnrẹn, vbe ọ ya te nene phone, iPhone ọghẹ, ọ ma ọ dele ẹnrẹn. Wọ gha dọyọ, a i le erhunmwu ne ọ dọyọ, gha dọyọ, ọlọghọ na ru. Wa rẹn de iPhone ni e page ọghe Sharon hia. Ọmwa ne ọ ma mu ye otọ, ọmwa ne ọ ma mu ye otọ na, usomwẹ la wa gbe. Ọmọzuọ a gie uhunmwu nian, eban wẹ a wẹ bestie na wẹ ma gbe. Sharon wẹ mu ladian, u na zanzan, u na zanzan. Ghẹ Destiny Ebagua gu wẹ guan nian. Ekhue ma ye mu wẹ vbe emwi ne Destiny Ebagua ta ladian, unu ne ọ do ta vbe public ni nian. Ekhue ma ye mu wẹ nẹ, wẹ ye kha wẹ. Uwẹ ye kha ne easy. I je ne I ka danmwẹ easy nẹ. Ne I ka danmwẹ easy nẹ. Ne I ka danmwẹ easy nẹ. Ne I ka danmwẹ emwi ne ọ ta nẹ. U ma emwi ne ọ ta, easy ta, ọ wu wu ima. De te Sharon rre agbọn, e Sharon miẹn tama wẹ wẹ, si lẹghẹ odọ wọn bi khian wọn oja khin. E Sharon na rre agbọn, ọ siẹ ne easy na ta wẹ, uwu ima yeye, ne I dẹgbe kpẹ ne u danmwẹ. Ne I dẹgbe kpẹ. A le rhunmwuda iye Sharon ni, na ka wẹ burial fo nẹ. Ẹghẹ ne Sharon na rre hospital, iye Sharon gha tie Izzy ugbẹn dẹdẹdẹgbe, da rrie hospital, da rrie hospital, but sẹ wẹ vbe ye o. Izzy ẹ gha kpe record gie ni, ẹ ghi mu, ẹ ghi reply. Ẹ ghi reply. Alerun. Igbe agia. Alerun. Okpia ne ọ ma sẹtin gbe igbe agia, wẹ ne igbe agia ye owa. Ekhian, ekha ne ọ wegbe, ekha tosi. I ma ni guan na ka mu Sharon ye otọ ni. Ẹ Monica ne ọ ho owa ni. Ọ da si Izzy ogbẹ, Izzy ọmọ yi, wẹ ne ọ rhie ticket ne ọ ya rrie Edo, vbe a tie ẹvbo ni rre Portugal. Ọ wẹ ne ọ rhie ticket ne ọ ya rrie Portugal. CNN, a wẹ ne Monica rre since 4 years. Ne ọ ma miẹn CNN rhie lele ekhue mu na, ẹvbo bi na. Ne ọ wẹ ne Izzy Omoruyi, the number ẹre phone na. Ya khama ẹn ne ọ do reply, ghe vbene ọ ya do reply ẹre. Izzy Omoyi, ghe vbene ọ ya do reply Monica, wẹ ne ọ kha rhie CNN rre nẹ, ọ ghe du mẹ zẹ do. Wẹ a ya rhie CNN rre, wẹ, because umwẹ oghe ne ọ do ta yọ wẹ gbe, ke ne dia dee. U khama ẹn ne ọ do viọ ọdiọn ladian. Ọ wẹ wẹ irẹn mwẹ ne iran do ta, ẹhẹn, wa mwẹ emwi ne uwa ka do ta, do ta. Wa ta te ọmwa khian wu yọ a. Ne uwẹ ka ta ye emwa vbe egbe iran wu nẹ a. Ọna ọ sẹ ne a khama uwa, wa ne ọ ya deba GBC na, wa ne ọ ya deba GBC na, ẹrerre uwa ma bu ma gba, ẹrerre uwa ma gba. Igho okpia ọba. Monica ta wẹ video ne ọ vbe na, wẹ slave, slave wa ya gha khin ne ọ gha ku lele irẹn slave. Okpia ne ọ mwẹ ọmwa mwẹ vbe owa. Gbe ne ọ ye kpobọ lele Monica na, slave Monica ye vbe khin vbene a guan na. Vbe ọ ta ẹmwẹ ni ladian vbe unu wẹ họn, wẹ uwẹ ye kpobọ lele Monica, u fuo. Because u lele, you perish because of knowledge. Wẹ wo okhuo wẹ vbe khin, okhuo ni wa wẹ, wẹ ne ọ biẹ ọmọ ne ọ sẹ Monica ni. U ya kpobọ lele Monica ne u da tu gualọ viewers. U gualọ ne emwa do ghe wẹ, ọ da mwẹ gbe ne ikhuo so, ọ da mwẹ gbe ne ikpia eso. De na kpẹre, na kpẹre wa da vbe ọ. Na kpẹre. Na kpẹre. Go hospital, it took me time before I could on it for her. So, emwa ne ọ gha gbe iran ma ya ye phone ya kpe ne ọ dọyọ, ọ i dọyọ mẹ na, a ma i mẹ tin ruẹ. So, of which, ọtẹn na miẹn ya flash wẹ, ya dọlọ, I don't know anything about. Then, the phone wey Mimi dey use, Mimi carry phone come my, no be, Mimi no even carry phone come my house. Na the mama give me by herself, say phone Mimi na him be again. But me ni me je, me ma like the kind of phone, phone me shall ra gbọn, I gha gu ẹgbin na, wa ma kẹkẹ ne wa de phone je ge ya. Wa picture wa shop mẹ vbe Tito. We have 40 people watching. No shower shop is not, shower shop ma say 2000 is a shameful thing. Wa picture wa shop ma type. Wa tie ọmọ zuọ gu mwẹ, ọ la lisa yin, ọ la lisa vbe onisan, ọ la lọba, uhunmwu ne ọ gbe kọla ni ọkpa, mẹ vbe miẹn uhunmwu dan ne ọ sẹ ọre vbe agbọn. Iyore Destiny ba gua gu wẹ guan nian. Wa ya vbe igbiagia ya mu ne picture boni yọ, e picture boni, I na vbe igbiagia kọn gbe. Ashawo ghi kọn, erha mwẹ wa ashawo mwẹ wan. A e bestie, de ọmwa ne bestie na, ye ni kpọ Sharon fu. Wa ghe ọmwa ne bestie, wa pian shower shop. Ye ni kpọ ghẹ. Iye is a form of distraction for some mothers. At least, obviously, yeah, the phone, we have the phone, so they can, they fit see time till they do one or two things. So when Mimi was with me, I literally kept that phone aside. She didn't use that phone throughout because I felt like communicating with her, talking with her always, so that she can be talking properly. So I left, I threw away the phone. Ọ̀hán because of the way me and her hurry, hurry, time live video. Hey, return no more, return no more. The man you phone ni ga areva. Ina wa mu ẹre, even till now sef, once you wa me ni a review gian. Ina wa really mu Mimi gian. Only for them to come tell me say, "Mama, phone, ina vbe rhie phone, na vbe rhie nọ tiọn nọ tiọn." Because your pass over me. Your pa me ti say, "Ina vbe rhie nẹ, I vbe rhie phone." That was it. And I don't have anything. I'm not an admin to Sharon's Facebook. Sharon's Facebook even have a problem. If you guys are not careful, she might lose her Facebook forever. Because as of last year, she made a mistake. She removed herself as an admin from the Facebook. It took me a whole day. Na kind of attention, a whole day to recover that. It was me that recovered that Facebook back for her. He recover iPhone nẹ. So when she was leaving, because she could not make anybody admin, because already when we were mistaken in, you cannot make anybody admin anymore. When she was going to Nigeria, she begged me, me and post, because that time Nigeria was not monetized. So, in our post. As we speak now, even her emails, if that phone, Yamana recover that phone, her emails will be gone. Then let us go to her YouTube. Her YouTube ni mo care Sharon, without Sharon even telling me to open it for her. I opened it for her personally because I felt like, Sharon, you are big. You suppose we are on YouTube, no, anywhere. Sharon Kwame TV, we are care. So again, all these things, it was not even on that phone. The other phone, now, am I even here? And that I recover it. But also, now, boy, you are busy for 2 days. I was able to help her recover those emails, and I gave it to the brother because of the children. Because they cannot need it, I don't understand. It's not a page for saga or page for this. It's a page that they need to keep for the children. You understand? So I gave it to. Ọmọzuọ, do da mwẹ easy, ọmọ rhie. Ọ wẹ 2 days, ẹn ya recover email ọghẹe vbe ya. I na keep ẹre ne ọtiọnrẹn ne okpia. Ọtiọnrẹn ne okpia ne ọ keep ẹre. Irẹn plan khẹ vbiẹ ẹre. Easy ọmọ yi plan khẹ vbiẹ ẹre. They will keep it for his children. Then we use it some other day. Ọnii a ya miẹn ọse agbọn. Iye Sharon, ẹ zuọ nian, ẹ zuọ igbiagia ne ọ ho avbe agbọn. Ọ i zuọ nian. I ma ọnii eke guẹ guan. I ma ọnii eke guẹ guan. Emọ ni ka ne ọ ma miẹn ukpa agbọn, ẹ i ye Sharon kpobọ lele. Ọmọzuọ ne ọ lale sagiẹn. Ọ miẹn ọse agbọn ne ọ vbiẹ zẹ. A wẹ na mu ukpa mu ẹghẹ iye Sharon, wẹ ọ rhọn gẹ owẹ, owẹ ke miẹn ọse ne ọ zẹ. Wẹ ọ khu owẹ fua, wẹ ọ da biẹ. Ekhue ma ye mu wẹ, okhuo dan. I ma rẹn orhiọn gu wẹ guan. Vbene uwẹ gie emwa nian gha ro vbe easy, I na bu wẹ rre iye Sharon, you will have yourself to blame. I'm just telling people the word, the truth. Ne ovbi uwẹ na wọ sẹ na, u ma ni guan kẹrẹda dee. U na iye agbọn. Ovbi uwẹ biẹ ọre 3 months, ọ ma sẹ 1 month, u na khuẹ fua owa. Wẹ da ya talọ ma presenter. Okhuo ne ọ da biẹ ne ọ mọmọ khian, vbe ọ ghi ru sẹ vberriọ, u na khuẹ fua owa rre. Ọ na kpa na tota ke ọse ọre. Ọse ọre vbe iye ọ gha vbe mu guọ. Wẹ a claim right vbe ẹdẹ nẹ na khuo dan. Imẹ ọnii te gu wẹ guan. Ekherhe wẹ ne I fi olọ nuẹn na na bu wẹ rre, ẹ? Epipi na ma mu ẹn wẹ Prophet Atiti, epipi na ma mu wẹ vbe tota. Mu ẹn wẹ Prophet Atiti. I do gie wẹ ma agbọn, your foolishness, your waywardness. Gbe ne ovbi ẹre wu, ọ ma sẹ 3 days, u na mu okpia rrie owa ne ovbi uwẹ dẹ, wẹ ma rẹn ne ọ ya dọ ẹre. You are a shameless woman in the society. I must tell the world the truth. I ma ni guan vbe odọ, ọ sẹ ne ọ vbe wan. Khama iran na nọ kpe lele uwẹ na, iran rhie obọ egbe easy rre. Wa miẹn ya wẹ burial na. Na do miẹn wẹ wa gbe sẹ 3 months nẹ, evba iran mu iran ya giẹn ọnrẹn, vbene a wẹ ẹvbo ebo. Obẹrẹ easy ọmọ yi ta na nian, ọ plan khẹ emọ ne ọ ma wan in future. Ọ plan emwi ne iye si a re, ne Sharon si a re, ọ plan ye otọ khẹ vbiẹ re. He's planning for the children. Wa gia dẹ egbe danmwehọ. I ma yin rre. I ma yin rre. I ma yin suẹn, o yin start machine mwẹ, I pass my neighbor, a generator mwẹ, I pass my neighbor, a generator mwẹ. I gha start ẹre, e ya kpe, kpe, kpe. Enu wa sẹtin ru, wa miẹn ọmọ ne ọ wẹ. Unu gba ye Sharon sẹtin kpasẹ eba nọ na khin ni ya tota ye hospital. Unu gba. A gu wa bẹghe record iran gui kẹrẹ da dee ivbi agbọn. Okhuo ne ọ ma sẹtin kpa ye hospital, vbe store ovbi ẹre kọnma, okhuo agbọn ni in the society. Is a wayward woman. Okhuo ne ovbi ẹre wu, ọ ma sẹ 2 days, ọ na mu okpia rrie owa ne ovbi ẹre dẹ, wẹ ma rẹn uwẹ ya do owa ẹre, uwẹ ku ovbi uwẹ fua owa, vbe ọ da biẹ, ọ na lu ẹwaẹn do ya do owa, wẹ na mu okpia rrie evba, a na do gbe ọdafẹn uwẹ evba ni, you are still talking in the public. Are you not ashamed? Ni stop emwa na. Vbene u ya mu imọ ni guan, ne u wa stop emwa. Because ne ovbi ẹre wu, ọ ke na khama wẹ sorry. But wẹ ne iran ghi mu matter na rrie na nian. Emwa ne ọ kpobọ lele uwẹ ni, ne ọ ho ne ọ ye easy khian ọmwa dan. Vbene imẹ die, bẹghe easy ọmwa esi nọ, mẹ sẹtin kue na ya khian ọmwa dan. Ado wẹ ne iye ma sẹtin kpa vbe hospital, wẹ ma sẹtin kpa. Vbe ovbi uwẹ ni come out for more than 2 weeks. Phone wẹ ya call, u ma sẹtin kpa ya tota ke owẹ vbe hospital. Ọmwa vbene ọ do da tota ke vbe hospital wẹ, ọ na da yo ya na khuo na. I ma rre. I ma rre, I ta wẹ ne I do filo ma wẹ, ne u khama iran ne iran la owa. Cause a disgrace wẹ egbe ma the whole world. Ọghe mwẹ lughan. Emwi iran ne iran gu ikẹrẹ ya dee, iya nọ mwẹ rere, iran, I danmwehọ. How many mother will do that in Europe? Owẹ a rre come out hospital. Wa wait to gualọ igho, u khian emwi vbe ba. How many mother want to do that? I want you people to answer me. Uwẹ wo kpo kpo rẹ ma follow ọmọ. You did not follow this today. A property ọ Sharon wẹ follow. Ẹ wẹ follow as a woman. Vbe Sharon rre agbọn, unu gba wẹ ya vbiẹ owa ne Sharon dẹ ni. Wẹ vbiẹ one day akhuo na. Iran wẹ a wu ye eke ne u na ta ẹmwata. I do ta ẹmwata ma wẹ na nẹ, iran wẹ iran mu video na gbe vbe asọn na, wa viẹ ne dẹgbe. Because ọmwa ru na họn, e get voice wey dem dey hear. How do you do that? Mama Sharon, how do you do that? Rhunmwuda ne ovbi uwẹ na wu kẹrẹ daddy. Ọ ma mu ẹmwẹ na mu, but vbene iran ghi die ẹmwẹ na, iran na wẹ iran gie egbe ọghe Izzy, Monica. Ọ wẹ wẹ ne Izzy kpa ne ọ ya rrie ebe ne ọ ye Portugal, ne ọ do present ẹre ne irẹn. Wẹ na nọ CNN. Vbe egbe ọmọ ne uwẹ biẹ okpia, do mẹ zẹ do na wẹ ne u gha rrie CNN rre, u ma rrie CNN rre, wẹ da nẹ Izzy ebe na ye Portugal. Shameless on you. Shameless on you. Iran rẹ wa ashawo mwẹ, iran rẹ wa ashawo mwẹ, data ashawo mwẹ. Iran ke ladian vbe owa do guan. Iran ru emwi ne iran do ta ma agbọn. It's unfortunately say, iran wẹ ne iran sika ashawo na suẹn afọn wẹ gu iran. Ọ ma wa wẹ, wa wẹ, a ye na nian. Iran suẹn afọn wẹ gu iran. I said to do without know them. I said to do without know them. Iran because ne ọ bu gu iwinna gbe vbọ, ne ọ bu gha sẹ owẹ rre uwẹ na. Iran position rre uwẹ na vbe bed. Wẹ, iran gele guẹ. So anyway, ikpẹ ima ọni ka bọ Versace gbe. Because owa a do suẹn mu mwẹ nẹ ba emwa, ọ sẹ ne emwa na tie emwa dan. That's why people dey call me bad person. I come tell Mama Sharon the truth. How many women, a mothers, no matter what your pikin go do you, they'll say your pikin dey for coma. Government worker wey dey work for this country, they'll still give you 3 days make you go stay with your pikin for hospital. Talk less say your own private bar, you no fit lock am. Now you are claiming you are a good mother today. Come and get this side, brother. Mẹ gu mẹ do gu wẹ guan. Mẹ gu mẹ do tele egbe wẹ yan wẹ. Rẹ wẹ egbe mu ashawo. Uwẹ ya khama iran wẹ ne iran sẹ Izzy a re. Izzy wẹ irẹn kpe record gu wẹ, ide ne I ka kpẹ fo nẹ. I ka kpẹ fo nẹ. I ka kpẹ fo nẹ. To the brother said, yeah, oh, I was able to see the many one email never recover till now. When I have time, when I'm less busy, I will try and also recover that. All these things I'm doing it not because of anybody, but because of Sharon and her children. Because Iyere, Sharon kere kpa, a tama mwẹ YouTube ni na wo ni help iran because YouTube had some fault, of which my meeting a fix, and I will hold on until the family gave me permission. Emwa na vbe rhie mẹ, they should go ahead and do their things themselves. Because me, mẹ YouTube, mẹ say five. Even in the Facebook, mẹ say, I have like four monetized Facebook. So why will I be concerned about somebody's Facebook? And you, wey, I no wan go that side because there's something dey wey I for talk, but it is meant for inside house. Ẹre a ma do ata, Frank Victor Olaowo, we na do him spokesman, the family. Me and Mama Sharon, we dey the same radio. He send a voice note, he dey call him, I pick. He send a voice note, I answer. So why would she not be sending? Una see bad woman. Una see say Mama Sharon bad woman na be. Una see am because of the burial, na say one quiet first. Make the first one finish. As dem dey talk, I say the one finish easy, dem wan come beat am. I see where dem wan for beat am. I see where dem wan for beat am for my presence. Useless people for society. Una no quarrel with mother wey pikin dey for coma. E no comot for hospital one day go stay with the pikin. Sleep there for 3 days. E no fit go sleep there for 3 days. Una no blame that one. Say na bad mother. Una dey blame friend wey go dey sleep with am. Emwa, avbe gbiaga na kọn gbe, avbe Monica Aduari vbe Shange, iran kọn gbe, avbe dede nọ vbe Facebook. You are too foolish in life. Erha mwẹ gele wẹ igbiagia ma value ọmọ, igho iran value igho, te iran biẹ filo kua. Ọ rhie ma wa na te iye Sharon biẹ Sharon fiẹ, ọ fiẹ fua. Vbene erha mwẹ kha wẹ te igbiagia filo ọmọ kua. Wa bẹghe wẹ te iye Sharon fiẹ Sharon fua nẹ. Ọ ghi wu nẹ nian, ba mwẹ bẹghe owa. Ba mwẹ bẹghe Facebook ni igho lare. Iye Sharon wẹ a suẹn wẹ presenter. Ne uwẹ na si vbe Facebook. Ẹhẹn, wa da mu gba ruẹ ladian, wa do gualọ okpia vbene Monica gha gualọ okpia vbe social media. Ọ ma ghi sẹ obọ, ọ na werriegbe, ọ na ya dọlọ ambush yi. Uwẹ a vbe do gualọ okpia vberriọ. Ẹgiẹgiẹ sẹ nẹ. Suẹn mu gba ruẹ ladian na dẹghẹ. Suẹn mu ladian dede ne ekhue mu. Edede ne ọ ma sẹtin ya gba ovbi ẹre hospital. Ovbi ẹre ghi wu ne ọ na rhie kia la wa vbe owa ne ovbi ẹre dẹ, edede dan. Ẹ i wa wẹ na do lighe ya wa, ẹ i wa wẹ na do rhia ya wa. Ne ekhue gha mu egbe, egbe iye Sharon, ne ekhue gha mu egbe iran. Ne I do kpe ẹre ne ẹvbo ka bọ. Town crier, wounded lion. Na danmwehọ, ne I danmwehọ ẹre nẹ. Vbene owa ya mu mwẹ na. Ọ wẹ wẹ iye Izzy na vbe tie iye Sharon, ma mu efun. Ọ na vbe Sharon, iye Izzy na vbe kpe voice gie, ma mu, ma reply. I dare you. Emwa ne ọ gha gba ọghe ovbi uwẹ. Uwẹ biẹ filo kua ye Sharon. Ọmọ ne ọ biẹ, okhuo ne ọ biẹ 2 days, u na khuẹ fua owa wẹ. Ọ na zozo la owa agbọn, ọ sẹ ne ọ miẹn ọẹn ne ọ gha rre ẹdẹ agbọn ọnrẹn. Tie ẹdẹ ne ọ do wu na, ẹ wẹ ghi ho ne emwa gha ye oya na. You are a shameless woman. Come on, get inside and keep your mouth shut anywhere you are. A ma wẹ na do gu uwa guan, a na wẹ na wan na gu uwa guan, wa wa te ne uwa khin. E GBC, ẹ wẹ kpobọ lele na, GBC ne ọ ma miẹn ukpo agbọn rre. Ne disgrace vuọn, ọmọ obọ rre evba o, ọmọ owẹ rre evba, disgrace gba iran gbe. Avbe ẹguia dan. Dọsẹ ne ọ ye vbe Izzy vbe ẹvbo ebo. Izzy ọmọ yi, I want to be your friend. Give me your chance. Give me your chance. Izzy ọmọ yi, I want to be your friend. I want to be your friend. Give me your chance. Give me your chance. Izzy, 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 I want to be your friend. Give me your chance. Iye ne ọ ma sẹtin ye hospital. Ovbi ẹre na gbe more than, I no be Izzy rre phone na ya tie unu egbe isi iran gbe vbe hospital. Unu egbe isi iran gbe vbe hospital, ne ọ ma sẹtin ye hospital one day. A government worker vbe ẹvbo na, iran vbe the whole Europe. Iran ye ta vbe hospital, egbe ma rrọọ mwẹ, iran rre coma. A ye 2 weeks ne iran, wa ma wẹ ne ọ control store, ma sẹtin kpe store, ne u de kia, ne u da yan ọghe khian, a yan gbuẹ. Gbe miẹn ọse ne ọ mudia, te ẹdẹ ne ovbi uwẹ do wu, ne ọ mudia kẹ. Gbe do kpe na ya, na kpa music a kpo ọre. Edede dan. Ọ ma kere wẹ rhie phone khama iran, wẹ la, wa wẹ isi guan o, wa la, wa wẹ guan. Ọ ma ke do kua agbọn wẹ gele khian iye Sharon. Do kua agbọn wẹ gele khian. Iwovbi ẹ, iwovbi ẹ, wu ni ẹ do guẹ guan, ni ẹ do guẹ guan, ni ẹ do guẹ guan. Iran ghi ru yan dẹdẹgbe. Wẹ ma vbe okhuo na ta na izi, ọ wẹ irẹn viọ emwi ya ne ọ tiẹn ne okpia. Ne ọ gba ọghe emwi property ne ọ kan irẹn viọ ne ọ tiẹn ne okpia, ọ tie Sharon ne okpia. Ọmọzuọ ne ọ do page mu, ne ọ do page mu, wẹ a mu page gie. Ọ gha mu eni iran na ban wan na mu ẹre gba va wẹ page ni ghi exist. Ẹmwẹ page ni do khan wẹ, ọ ya khian ọghẹ. Wa gia danmwẹ easy. Wa gia danmwẹ ọre. Iye ebo wẹ de ashawo ne ọ kototọ na. Adultery woman ne ọ kototọ, ebo wẹ de ban. Ebo wẹ de. Wa o wa. Ena, ọ ya to ghe ma yore, iye ego na ya to.